ӏэкӏэ. Лейсэ бимэхълукъин кэкэламил бэррие. Е бэрие. Къурӏэным дауэ дызэрит? Бэрие псалъэ. Дэнэ бэрие здитыр? Бэйинэ сурэм хэта? Тӏэби дауэ дызэрыхэтыр? Бэррие хьэмэ бэрие? Бэрие. Тэмэм. Къагъэщӏаӏым жей мыдрей цӏыхухэм я псалъэхэм ещхьу. Яни мыдрей цӏыхухэм я псалъэр къагъэщӏащ, абы щытмэ къызыбгъэдэкӏыр къагъэщӏащи, къыбгъэдэкӏри къагъэщӏа, ауэ модрей Аллаху Тэхьэлэ и псалъэр къызыбгъэдэкӏыр къагъэщӏаӏыми, къыбгъэдэкӏари къагъэщӏаӏым. Аращи, акӏэ пещэри Къурӏэныр зэхэзыхыу мыр цӏыхум и псалъэ жызыӏэм ар диныншэ хъуащ. Абы ар диным икӏащ. Абы щытмэ, диным щыщу лъабжьэшхуэ нэгъуэщӏу щыту жиӏа, зэблиша. Ауэдэ цӏыху и цӏэр ӏейкӏэ къыхегъэщ Аллаху Тэхьэлэм Къурӏэнми икӏи игъэшыну, игъэгузавэу сэӏуслихи сэкъэр. Ауэдэр сэкъэрым хэсӏунущ. Сэкъэрэ сыт? Дэ жыхьэнэмэра? Жыхьэнэмэм и курыкупсэм хэслъхьэну, хэсӏунущ, жери мис ауэдэу жиӏэ гуащӏ. Мис ауэдэ гуэр къызыбгъэдэкӏ. Абы щытмэ, Аллаху Тэхьэлэм мыр и псалъэ, атӏэ мыр зи псалъэр цӏыхуращ жыпӏэу щытмэ, мыдрей диныр зи фӏэщ мыхъуххэу мыр нэгъуэщӏ щӏыпӏэ кърихауэра, е езым зыхилъхьауэра, е ӏэзэ, гъуазэ, уд, жын, нэгъуэщӏ, мис апхуэдэ гуэр ӏуэхум хэтура жызыӏэхэм зыкӏи къыкӏэрыху. Аллаху Тэхьэлэм и псалъэр къагъэщӏащ, цӏыхум и псалъэм хуэдэщ, ещхьщ жызыӏэр. Мо нетӏэ къыхэща аятым щхьэусыгъуэ гуэр иӏэт. Аль-Уалид ибн аль-Мугъирэ жерикӏи Къурейш лъэпкъым а диным иджыри къимыхьахэм нэхъ нэхъыжьу, нэхъ пашэу, нэхъ пщӏэ иӏэу яхэтахэм ящыщщ а Аль-Уалидыр. Мис абы Къурӏэныр щызэхихам щыгъуэ, Къурӏэным къеджэу щызэхихам щыгъуэ, игу ирихьауэ щыта, игъэщӏэгъуауэ щыта, Мырэ цӏыху къызэрыгуэкӏым и псалъэу щытыфыну, мырэ а усакӏуэ дэ зыхэтхахэм я усэхэми ещхьым. Сыткъым жерикӏи мис ауэдэу щытхъуу щӏидза. Щытхъуу щӏидзэри ар зыхахыжа мыдрей Езыр дэ зыхэтхэм, мыдрей Абу Джэхьл нэгъуэщӏ сытхэм. Арати, гузэвахэм мыбы и ӏуэхур куу хъумэ, дыкъигъэсыжа, мыбы и диныр къищтэмэ, псоми къащтэнущ ари, абы щытмэ ар нэхъыжьу щытт. Арати, сэ зыгуэр къэзгупсысынщ абы и ӏэмал гуэр жерикӏи, Абу Джэхьл абы и дей кӏуэри, кӏуэри лӏо жриӏа. Дэ зэрызэхэтхамкӏэ уэ Абу Бэкр укӏэлъыкӏуэу, муслъымэнхэм уакӏэлъыкӏуэу, абыхэм мылъку гуэр зыгуэрхэр къапыпхыну, зыгуэрхэр къыпхуашиину, мис абы щхьа уахэту, уакӏэлъыкӏуэу зэхэтхащ, жеӏэ. Мобы мылъкушхуэ бгъэдэлът, сэ абы сыхуэныкъуэм, жиӏэ, сэ абы зыгуэр къызатыным, ауэдэ стеӏукӏауэра, жиӏэ, ауэ, ауэдэ кърахьэкӏыра. Ар ауэдэ хъунукъым, жерикӏи, мис а теӏукӏа цӏэр нэгъуэщӏ зэрищӏыжыным теухуауэ егупсыса. Мыр модэ хъунукъым, жерикӏи. Арати, тӏысри гупсысащ. Тӏысри гупсыса. Аль-Муддэссир сурэм къыхощ. Иннэху фэккэрэ уэ къэддэр. Иннэху фэккэрэ уэ къэддэр, фэкъутилэ кэйфэ къэддэр, суммэ къутилэ кэйфэ къэддэр. Къытригъэзэжрэ Аллаху Тэхьэлэм жиӏэ тӏысри егупсысат, зыгуэрхэм трищӏыхьа Аллаху Тэхьэлэм иукӏын жиӏэу къешхыдэу къокӏуэ. И шэр къызытехуэн хуэдэу тӏысри гупсыса, тӏысри гупсыса, итӏанэ и нэщхъыр зэхиукӏэ, щӏалэ губзыгъафэ зытригъауэу мыр жиӏащ. Мырэ уд ӏэзэхэм къабгъэдэкӏ псалъэхэм яхуэдэ зыгуэр, абы ящыщ зыгуэр, мырэ цӏыхум и псалъэщ, жиӏащ. Цӏыхум и псалъэ мыр Аллаху Тэхьэлам и дей къикӏакъым, жери. Мис абы иужькӏэ Аллаху Тэхьэлам мис ар, мис абы теухуауэ аят гуащӏэхэр уигъэгузавэу, уигъэшынэу апхуэдэу къригъэха. Зи закъуэ къэзгъэщӏамрэ сэрэ дыкъызэхуэгъанэт, жерикӏи. И закъуэу къэзгъэщӏа сэ ар зыри имыгъусэу, абырэ сэрэ дыкъызэхуэгъанэт. Ауэдэ цӏыхуу мылъкур куэду зэстар, быныр куэду зэстар, и ӏуэхури тынш зыхуэсщӏам, абы и щӏыгъужкӏи, абы и щӏыӏужкӏи иджыри къызэт жиӏэу. Хьауэ, абдей къыщыувыӏэну жиӏэурэ абы и ӏуэху жиӏам щхьэкӏэ, мис а зызэрищӏам щхьэкӏэ. Къыгурыӏуа пэтрэ, къыгурыӏуа пэтрэ, мобыхэм я дей нэгъуэщӏ щӏыфэ, нэгъуэщӏ фэ гуэр къытеуэжын папщӏэ, мис апхуэдэ хьэдэгъуэдахэхэр къызэрипсэлъам щхьэ, мис а аят къомыр къеха а зы лӏым теухуауэ. Абы уигу къигъэкӏыжыр Аль-Уэлидыр Абу Джэхьл игъэшынат жытӏат. Уэ мыбыхэм уазэрыкӏэлъыкӏуэр мылъку гуэр къапокӏыр ара, абы зыгуэр къапыпхыну ухуейуэращ зэрыжаӏам. Ар игъащӏэми я хабзэу къокӏын цӏыхум, цӏыхур диным щагъэщтэнумэ, и гур щагъэкӏыну щытмэ, мис апхуэдэ гуэр кърахьэкӏыныр нобэ къыздэсми апхуэдэ зыгуэр кърахьэкӏыу зэхыбох, цӏыхум нэмэз щӏын щӏидзауэ щытмэ, зыгуэр къратат, зыгуэр къыхуашияти, яхыхьат, абыхэм ящыщ хъуащ жаӏэурэ кърахьэкӏ апхуэдэ зыгуэрхэр. Ар нобэкъым щӏидзар, ар куэд щӏауэ къекӏуэкӏ ӏуэхугъуэ гуэру. Иджы а жытӏахэм теухуауэ тӏэкӏу нэхъ зыгуэрхэм нэхъ нэхъ куурэ и гугъу тщӏын Тхьэм жиӏэмэ. Нтӏэ, а жытӏахэм теухуауэ иджыри нэхъ зэпкърыхауэ зыгуэр, мис а ипэ дыдэ а Къурӏэныр къагъэщӏа, къамыгъэщӏа жаӏэу, мис ар ӏуэхур куу ящӏу, къэрал ӏуэху ящӏу, политикэ ӏуэху ящӏу, абы теухуауэ цӏыхухэр гугъу ирагъэхьу. Ар жызыӏэм, ар жызыӏэр къэралым гуэту, ар жызыӏэр къэралыщхьэм едаӏуэу, ар нэгъуэщӏ жызыӏэр къэралым гуэмыту. Мис апхуэдэу унафэщӏым къыбгъэдэтхэм мис апхуэдэу бгъэдалъхьэри цӏыхухэр унэхупӏэ ирашауэ щыта. Ипэ дыдэм псалъэр дэнэ дей къыздежьар жыпӏэу щытмэ, Аль-Джа'д ибн Дирхьэм жери щыӏа. Абы и дей ар къыщежьар, абы къригъажьэри мыдкӏэ Аль-Джэхм ибн Сафуан жиӏэм щӏыпӏэ нигъэсыжа. Аль-Джа'д ибн Дирхьэм мис апхуэдэу ар къыщежьам щыгъуэ иджырикӏи диным къару хэлъу, суннэр, хьэдисхэр нэхъ ящӏэу, Муслъымэн къэралыгъуэр щыӏэу мис апхуэдэу щытти, псынщӏэу и ӏуэхур абдей къыщыувыӏэжауэ щыта абы. Уеблэмэ и кӏэухыр хьэдэгъуэдахэ гуэр хъуауэ къыхощ абы мыбдежым дей ар жытӏэн, фэ езым феплъыжын абы и кӏэухыр зэрыхъуар. Ибн Таймие рахьимахуллах и псалъэу щыӏэ, диным зиужьауэ муслъымэнхэм къару щахэлъым и дей Къурӏэн, суннэр япэ иту, Къабзэу абы тету зокӏуэ жи цӏыхухэр. Ауэ муслъымэнхэр нэхъ къарууншэ, нэхъ мыхьэнэншэ, я бжыгъэр мащӏэ щыхъуам и дей бидгьэ зыхэлъ цӏыхухэр нэхъыбэ мэхъу. Нэхъыбэ мэхъу. Абы абы щытмэ, бидгьэ ӏуэхум хэлъу щытмэ, нэхъ тынш мэхъу дэ зебгъэкӏуэну цӏыхур зыхуеймкӏэ пшэну. Нэхъ тынш мэхъури, мис ар зыгуэрхэм къагъэсэбэп. А зэманым ауэдэ ӏэмал къахуэгъэсэбэпу щытакъым, ауэ иужькӏэ нэхъ мыхьэнэншэ щыхъум щыгъуэ, ауэдэ сымаджэ утыкум къихьэхэм утыкум зыгуэр къралъхьэти, а я узыр, ауэ я узыр нэгъуэщӏхэми ялъэӏэсу, нэгъуэщӏхэри сымаджэ ящӏу яхэта. Мис а Джэхм ибн Сафуан жыхуэтӏэр, абы дыдэ абы и ӏуэхур зэригъэжьауэ щытар, Зыхэмыхьапхъэ, зэмыпсэлъапхъэ, зэщырыгъусэ ищӏын хуэмей, ныбжьэгъу ищӏын хуэмей мис апхуэдэхэм яхыхьэщ. Гъусэ яхуэхъури зигъэунэхъужауэра. Аллаху Тэхьэлам и щыӏэныгъэм теухуауэ, Аллаху Тэхьэлам. зэрыщыӏэр къагуригъэӏуэн папщӏэ, мобыхэм я бзэкӏэ, мобыхэм къазэрыгурыӏуэн бзэ гуэркӏэ, ахэм философие еджауэ, нэгъуэщӏыр еджауэ, мис апхуэдэ гуэрхэм япэщӏэхуат ар икӏи, абыхэм я бзэкӏэ къагурызгъэӏуэн Аллаху Теалэ зэрыщыӏэр жери икӏи, дэ Къурӏэн тщӏэкъым, дэ суннэ тщӏэкъым, дэ акъылкӏэ къыбгурыӏуэ хъуну зыгуэр къыджеӏэ, жари икӏи, мис апхуэдэурэ зэдауэрэ зэдауэрэ тӏысри, и акъылыр зыхуэкӏуар Аль-Джэхьм сыт? Зыхуэкӏуар Аллаху Теалэр зэрыщыӏэр е адрейхэм зэремыщхьыр кърипщӏэну сэ си акъылыр зыхуэкӏуар ӏэпкълъэпкъ щыӏэу щытмэ е пкъыгъуэ гуэр щыӏэу щытмэ, абы зыгуэр хэтын хуей, зыгуэр игъусэн хуей. Ар зи гъусэр Аллаху Теалэу щытынкӏэ ӏэмал иӏэкъым, атӏэ аитӏур зыщхьэщыхауэ пкъы щыӏэу щытмэ, мыдрей сыфэтхэр нэгъуэщӏу къыбгурыӏуэн хуей. Жиӏэу мис ауэдэ дэлил гуэр къахуихьа сытмикӏи. Ар исту тӏэкӏу гугъу хъункӏэри хъун къыдгурыӏуэну. Мис абыкӏэ мобыхэм Аллаху Теалэ зэрыщыӏэр, зыми зэремыщхьыр, мыдрей цӏыху, цӏыху жыпӏэу щытмэ, цӏыхур машхэ, цӏыхур къотэдж, мэтӏыс, зыгуэр елъагъу, зыгуэрым, зыгуэр зэхех. Мис ахэр зыри зимыӏэ гуэру щытын хуей Аллаху Теалэр жерикӏи, мис абыкӏэ къагуригъаӏуэрат. Мыкӏэ къигъэзэжри Къурӏэным и дей, нтӏэ мы Къурӏэным Аллаху Теалэм теухуауэ ит сыфэт къомыр дэнэ иджы здихьыжыну? Арати, ахэр псори зэблишу щӏидза, ар моуэдэу къыбгурыӏуэн зэрыхуейр, моуэдэу къыбгурыӏуэн зэрыхуейр е зыгуэрым хуэхьын хуейщ, е иӏыххэкъым, жиӏэу зыгуэру къыбгурыӏуэн хуейщ, жерикӏи, псорикӏи лъэныкъуэ иригъэза закъуэ къигъэнауэрэ Аллаху Теалэ зэрыщыӏэ жиӏэр а сыфэт закъуэр къигъэнауэрэ. Ауэ ар дыдэм теухуауэ икӏи ар ипэ дыдэ ипэми хэдгъэщауэ щыта. А щыӏэныгъэм теухуауи цӏыхури щыӏэ, Аллаху Теалэри щыӏэзи, а щыӏэри щымыӏэу жыӏэ, ӏуэхур абы щынэбгъэсакӏэ. Мис апхуэдэу къежьэри, мис ар уз куэдым яхуэхъуа, мис абы къыхилъхьа шэчыр, гурыщхъуэр абы жэуап иратыжым, абы зыгуэр падзыжурэ, абы зыгуэр тращӏыхьыжурэ мыдрей бидгьэхэм куэду зиужьа, хэт нэхъ мащӏэу, хэт нэхъ куэду. Имам Ахьмэд, рахьимахуллах, и зэманым ар къаӏэтыжщ, ар къатӏэщӏыжри икӏи бэлыхь цӏыхухэр хадзауэ щыта. Имам Ахьмэд, рахьимахуллах, а псалъэм къикӏри, а псалъэм узыхуишэнур икӏи абы кърикӏуэнури фӏы дыдэу къыгурыӏуэт. Фӏыуэ и фӏэщ хъут, быдэу и фӏэщ хъути, ара ар ерыщу а ӏуэхум щӏыбгъэдыхьари, щӏахуимыкӏуэтыжар икӏи нэгъуэщӏ щӏахужимыӏар икӏи.